DPD Partai Golkar Banjarmasin secara resmi menutup Parade Maulid Habsyi nang diikuti sebanyak 10 grup perwakilan di lima kecamatan di Banjarmasin, kemarian Jumat 4 Desember 2020. DPD Partai Golkar Banjarmasin pun memberi peserta nang tampil berupa penghargaan wan duit pembinaan usai penutupan. DPD Partai Golkar Banjarmasin resmi menutup Parade Maulid Habsyi nang diikuti sebanyak 10 grup perwakilan di lima kecamatan di Banjarmasin, kamarian Jumat 4 Desember 2020. Dalam setiap minggu sejak Jumat 13 November 2020, peserta tampil secara bergantian. Kegiatan yang digelar secara virtual dibagi selawas 4 pekan yang bisa dilihat melalui akun YouTube Golkar Kota Banjarmasin. DPD Partai Golkar Banjarmasin pun memberi peserta nang tampil berupa penghargaan wan duit pembinaan usai penutupan di kantor Jalan Perdagangan Komplek HKSN Permai, Banjarmasin Utara. Ketua DPD Partai Golkar Banjarmasin, Yuni Abdinur Sulaiman, wayah takuni Prima TV mamadahakan, Parade Maulid Habsyi Golkar secara virtual ini digelar selawas 4 pekan, wan diikuti lima peserta putra wan lima putri, nang mewakili lima kecamatan di Banjarmasin. Yuni Abdinur Sulaiman berharap kegiatan ini terus berlanjut di tahun depan wan menjadi program rutin tahunan. Karena kegiatan ini selain sebagai wadah untuk menjalin silaturahmi, jua bisa menjadi teladan mengingat perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain itu, kegiatan semarak Maulid ini sudah menjadi kebiasaan yang dilakukan almarhum Haji Abdus Samad Sulaiman HB. Nah, ini kita bisa melaksanakan acara puncak yaitu penutupan yang mana sudah 4 minggu kita melaksanakan ini. Nah, dan alhamdulillah karena ada 10 peserta yang mana terbagi lima putra, lima putri, maksudnya grup ya, lima kecamatan. Lagi jadi kita tutup dengan ya, ya tadi kita ada memberikan piagam untuk seluruh grup, dan juga ada sedikit lah untuk istilahnya ini untuk mereka. Ya, untuk pembinaan. Untuk tahun depan mungkin ada lagi ya? Oh, harus dong, harus. Itu sudah merupakan tekad kami di DPD Golkar Kota Banjarmasin ini untuk saya melanjutkan program-program, terutama program-program keagamaan dan juga program-program seni dan budaya. Ini boleh diingat kali apa sih semangat menggelar partai Maulid ini bagi Partai Golkar? Iya, jadi kan alhamdulillah kan kita dengan Maulid ini kan bagaimana kita mengingat perjuangan Rasulullah dan di bulan kelahiran beliau, mana kita semoga kita bisa menjalankan semangat dan yang Ketua Panitia Parade Maulid Habsyi Golkar, Nur Latifah, menyatakan, parade nang digelar secara virtual ini sudah dilengkapi dengan jaringan nang kuat, sehingga dalam penampilan setiap peserta bisa berjalan dengan baik. Untuk memperlancar penampilan, maka panitia pun selalu melakukan koordinasi dengan setiap peserta, supaya bisa saling menjaga protokol kesehatan. Jadi kita karena waktunya terbatas ya, kemarin kita juga apa, berkoordinasi dengan apa, para grup Maulid Habsyi Kota Banjarmasin, dan kita mengambil habsyi-habsyi yang sudah punya prestasi, yang memang sudah apa, yang sudah terbiasa ikut festival dan punya prestasi. Nah, ini kita kumpulkan, kemudian kita apa namanya, kita rekrut untuk menjadi peserta Parade Maulid Habsyi tingkat kecamatan se-Kota Banjarmasin. Mereka nanti ke depannya seperti apa, Bu? Ke depan nanti mungkin ya, karena kita melihat situasi apa namanya, kemarin kita memutuskan seperti itu karena memang situasi waktu, kemudian juga di masa pandemi kita tidak mungkin melakukan kegiatan event acara secara apa ya, secara terbuka. Nah, mudah-mudahan nanti tahun depan atau tahun berikutnya pandemi ini sudah berlalu dan bisa dilaksanakan lagi. Ini kita tentunya akan mengadakan seleksi lah, ya kan, seleksi minimal di tingkat kecamatan. Kemudian nanti para peserta apa, Parade Maulid Habsyi ini akan kita bawa nanti apa namanya, untuk di apa, dimainkan untuk para seluruh peserta yang sudah kita seleksi. Dan harapan kita sih tidak lagi secara virtual, tetapi ini akan dilaksanakan secara yang benar-benar semarak lah, mungkin di Sementara itu, perwakilan grup Maulid Habsyi Al Mustafa, Nur Rizky Hendrawan, menyambut baik adanya kegiatan ini. Walaupun pelaksanaannya secara virtual, namun kada menyurutkan peserta untuk membawakan syair-syair Maulid Habsyi. Saya alhamdulillah sungguh bagus lah kegiatan ini untuk ya Semoga tahun depan bisa dilaksanakan kembali untuk memeriahkan syair-syair Maulid Habsyi, khususnya di Kota Banjarmasin dan sekitarnya. Waktu mengikuti secara virtual tuh seperti apa, Bang, rasanya? Untuk mengikuti secara virtual itu ya berbeda sih untuk seperti yang diadakan di atas panggung dan lain-lain lah. Ini jadi pengalaman baru juga. Iya, jadi pengalaman baru. Ada kendala lah, Bang, waktu penampilan, beda nih penampilannya, dulu kan tampil langsung, sekarang kan direkam gitu. Untuk kendalanya nggak ada sih. Nah. Sama aja lah kalau gitu. Iya, sama aja. Berarti ke depan, bedanya itu kalau di atas panggung kan ada penonton. Ada semangat. Ada Iya, semangat, semangatnya gitu lah. Juga. Oh, ke depannya seperti apa, Bang, mintanya nantinya? Ke depannya semoga diadakan lagi, ya lebih meriah lah untuk diadakan di Banjarmasin. Dan secara langsung lah. Iya, secara langsung dilihat oleh masyarakat. Perwakilan grup Maulid Habsyi Aulia Ar-Rahim, Fitriani, menyatakan Parade Maulid Habsyi menjadi momen silaturahmi bubuhan anggota untuk melantunkan syair-syair Maulid Habsyi. Fitriani berharap semarak Maulid Habsyi ini bisa diselenggarakan saban tahun wan lebih meriah lagi. Ada persiapan khusus nggak, Mbak, dengan virtual ini? Ada, pastinya, karena walaupun secara virtual, kami ingin memberikan yang terbaik, maka kami kemarin latihan. Terus tanggapan saudara atau siapa aja itu ada nggak yang melihat, apa, antusias gitu pada penampilan Anda di Iya, sangat antusias, terutama kan kemarin dibagikan di medsos-medsos, apa, keluarga, teman, mereka sangat, apa, sangat antusias untuk menonton acara tersebut. Ke depannya seperti apa, Mang? Ke depannya kami berharap semoga acara ini berjalan terus dan mudah-mudahan kan insya Allah pandemi ini berlalu, mudah-mudahan acaranya bisa lebih besar lagi dan kelompoknya lebih banyak lagi. Adapun 10 grup Maulid Habsyi nang mendapat penghargaan adalah Ahbabus Syafaah Putri wan Insanul Kamil Putra berasal dari Banjarmasin Utara, Raudatul Mursalin Putri wan Al Mustafa Putra utusan Banjarmasin Tengah, Al Ahgaf Putra wan Aulia Ar-Rahim Putri dari Banjarmasin Timur, Al Faruq Putri wan Raudatul Amin Putra dari Banjarmasin Selatan, wan Habibul Husna Putra jua Al Khairiyah Putri dari Banjarmasin Barat.